Pemirsa, ribuan umat Hindu memadati Pantai Masceti, Kecamatan Blahbatuh, Kabupaten Gianyar, untuk melaksanakan prosesi melasti. Prosesi melasti merupakan rangkaian Hari Raya Nyepi yang jatuh pada Senin 11 Maret 2024. Sejak pukul 4 pagi, masyarakat Desa Krama sudah berkumpul di Pura Desa guna mengikuti pelaksanaan upacara melasti. Upacara melasti diawali dengan para pemedek berkumpul di Pura Desa dan dilanjutkan menuju Pura Pancoran Selukat untuk melaksanakan upacara penyucian. Dari Pura Pancoran Selukat dilanjutkan dengan menuju Pantai Masceti. Bendesa Adat Nyoman Puja Waisnawa mengatakan, melasti ini sebagai rangkaian karya yang dilaksanakan di Desa Adat Keramas. Ia berharap masyarakat Keramas mendapatkan anugerah dari Ida Sang Hyang Widi Wasa. Inggihan yadan yadnya karya agung sané kamargiang ring Désa Adat Keramas puniki, ring rahinané mangkin puniki ngamargiang pamelisan. Inggih punika nyuciang Ida Betara malarapan antuk ngamet tirta amerta. Pinaka sarana anggén nyuciang genah-genah yata linggih-linggih ring sajeroning pura-pura, yata palinggih-palinggih ring pamrajan krama Désa Adat Keramas sareng sinami. Inggihan prosesi pinaka pangawit, titiang saking désa sampun mapupul sareng sami Ida Betara Kahyangan Tiga, rauhin pangiring-pangiring makasami, nglantur raris mamargi nyujur Pura Pancoran Selukat, masucian irika, salanturnyané nyujur ring Segara Masceti, sasampun rauh ring Segara Masceti, nglantur raris punika kabaosan tedun dumun ka segara, malinggih ring asagan, wau raris Ida Pranda ngastawayang puja sané, napi wastané upakara sané katur saking krama, salanturnyané wau raris ngamet tirta amerta ka telenging segara. Inggihan kasuksman pamelisan punika inggih, ya, wantah gumanti krama désa nyuciang Ida Betara, samangdanya napi sané kalungsur katunas saking krama duéné sida mapikolih malarapan antuk wara nugrahan Ida, dan harapan titiang ke depan dumugi krama khusus sareng sami ngamargiang swadarma anutin yadnya sané kamargiang inggih punika wantah melisan Ida Betara utawi kabaosan melasti. Saputra, Bali TV.